Khai le i dam tek hia? Hun manpha khat ngah kik i hih manin ah lungdam hang. I vekpi in ah lawp mahmahna tawh maitai siusiau in ding dih ni ei le. I ngei a te en hiuhiau in ah lawm aw, kilawm mahmah ta ci ei na ci dih vo. Amen. Halleluiah, halleluiah. Pasian bia ding cih pen nui siusiau sa bia ding mate. Amen. Lungdam hang ei leh. Mi tampi takte haksatna tuamtuam tuakin mataw, zato munah thonginn sungah singnuai ngammual ah thosi thovai lakah om taleh Pasian in eiteng tuate lakah hong kihelsak loin ama biakbuk sung hong zuansak a, ahih kei leh online pan hong kikhawmsak ahih manin ah i biak Pasian min phat hang. Rom a lian 4, Rom a lian 4 a neu 25na sungah eite mawhna hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite i kipawl theih nadingin kihing kiksak hi ci hi. Tuni in ah eite mawhna hangin Pasian tawh omkhawm thei nawn lo, kikhen kingam lai in ah i om laitakin eite tangin ah Jesu in i mawhnate hong puaksak in ah sihna zo in hong thokik a, Pasian tawh hong kipawlsak, Pasian tawh hong gawmkik, Pasian ta hong hisak, Pasian innkuan hong hisak, tua Jesu khutbetna pian pahtawi ziazia ni. Amen, amen. Halleluiah. Thungetna hong nei ning. Itna minthanna tawh kidim a nungta vanglian ka Pasian, Topa nangma hoihna le hehpihnate kote tungah nong luan zel manin na min kong phat uh hi. Topa Pasian, kalkhat sung tawntung zonna vaihna, sangkahna, nasepna, vaksuk vaktohnate khempeuh ah nangma nong cinna, nong kepbitna hong ngahsak na hih manin lungdam ung. Topa Pasian, tuni in na tatsa mi hizah bang na biakbuk sungah hong kaikhawm thei na hih manin zong na min kong phat uh hi. Tuni in kong paipih uh mawhna khelhna om le mawhmaina hong pia inla, na hehpihna thupha kote tungah hong luan lai in. Topa Pasian, tuni in nangma hoihnate a musa in hong ciahsak inla, natna neite damna tawh ciah in, mabing mite mabanna tawh ciah a, lungsim gim mite suahtakna tawh a ciah ngiat dingin thupha hong pia in. Ka kha mitte hong honsak inla, ka kha bilte hong honsak in. Nangma hoihnate a thakin hong musak inla, hong phawk telsak in. Nangma itnate a thakin hong telsak in. Ka hunte uh a kipat pan a laizang a tawp dong a siangtho a limci in hong makaih in ci-in Jesu min tawh na khutkuang muanhuai sungah ki-ap in thu kong ngen uh hi, hong hehpih in Pa Pasian aw. Amen. Khai le, bulletin bangin ah khangnote Sunday School Ministry te a sam hi pah hang ei le. Oh my. suak khin uh ciangin khuavak sungah a om mi hang na hih uh manin khuavak sungah a om mite bangin na gamta un. Bang hang hiam cih leh khuavak sungah a omna in a hoih a man a thutakte hong piangsak hi. Bang teng in Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un. Itna in hong zo ci-in a maw, i theih a leh i vekin a Topa min phatna nei khawm ni aw. Na itna in hong zo lua, na dikna in hong kapsak zel hi. Nong hehpihna in ka siatna teng a vekpi-in vukcip hi. Nong itna in zawl a nei lo, a sia penpen kei sung nong teng hi. Na migitna ken thuak zo keng, ka lungsim hong zo lua, itna tawh nong sam hi, ka hih bang nong sang hi. Nong cimtak lo, nong ngial ngei kei hi. Aw nem tawh nong ho hi, nong mawhsak ngei kei hi. Na hehpihna ang sung nong pom hi. Nong itna nong zo lua hi. Amen. Na hoihna in hong zo lua, na dikna in kei hong sak zel hi. Na hehpihna in hong na teng a vekpi-in vukcip hi. Nong itna in zawl a nei lo, a sia penpen kei sung nong teng hi. Na migitna ken thuak zo keng, a lungsim hong zo lua, itna tawh nong sam hi, ka hih bang nong sang hi. Hong cimtak lo, nong ngial ngei kei hi. Aw nem tawh nong ho hi, nong mawhsak ngei kei hi. Na hehpihna ang sung nong pom hi. Nong itna nong zo lua hi. Oh, limtak lo nong yang ngei kei hi. Aw ngen tawh nong ho hi, nong mawhsak ngei kei hi. Na hehpihna ang sung nong pom hi. Itna tawh nong sam hi, ka hih bang nong sang hi. Hong cimtak lo nong nial ngei kei hi. Aw nen tawh nong ho hi, nong mawhsak ngei kei hi. Na hehpihna ang sung nong pom hi. Nong itna nong zo lua hi. I phat Topa'n minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Ate Topa in thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Sumpi donna nei nuam i hih manin ah sumpi hong kaikhopsak dingte a mai-ah nong pai nadingun ah zahtakna lianpi tawh sam ing. Sumpite apna nei ni. Itna tawh kidimin kote nuntakna hong cingkem a vanglian kong biak uh Topa ka Pasian, lungdamin na min siangtho kong phat uh hi. Topa Pasian aw, tunin Topa na biakbuk siangthote Topa hong zuansak thei-in, Topa Pasian aw, nangmah bia thei dingin hunpha khat nong ngahsak khit ciangin, Topa Pasian aw, tu laitak mah in zong nangma ding kong khenkhiat uh. Tukal sungin Topa Pasian zel pan ahi zongin ah, aw Topa Pasian hong kikhakte ahi zongin tuni mahmah in Topa hong keng ahi sumpite khempeuh Topa na mainuai-ah kong ap uh hi. Sawm a khatte zong Topa nangmah in keima a hi na cih mah bangin Topa na mainuai-ah kong lui uh hi. A namtui in hong sang ta in. Topa Pasian, bek tham loin Topa building a dingin ah a khenkhia na tate mimal khat kimciat na mainuai-ah Topa Pasian kong lui uh ciangin Topa nangman a namtui in hong sang inla, Topa Pasian a kizatna zong Topa na minthan nading hong hisak inla, Topa Pasian hih sangin Topa biakpiakna a nuamzaw a zaizaw biakinn mah zong ka lamzawh nadingun Topa Pasian a lamdang takin nangmah in hong lawhcingsakin thupha nong piaksak nang na hehpihna ka hong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, bek tham loin Topa mission a ding a khenkhia Topa Pasian sumpite mah zong na mainuai-ah kong ap uh hi. Topa Pasian aw, nangmah hong thei nai lo mite tungah Topa theihna a neihna, Topa Pasian ngilkial dangtakte tungah Topa ngilvah dangvahna ngahna sumpite hong hisak ta in. Hih sumpite khempeuh na mainuai-ah kong lui uh a kong ap uh tak ciangin, sihna zo thokik hi Nazareth khuami Jesu min tawh hih sumpite kong ap uh hi. Hong sang a vanglian kong biak uh Topa le ka Pasian aw. Amen. Hello, tuni biakinn ah kikhawmte le online kikhawmte Jesu min tawh hong muak masa ung. Pan lungdam kohna le thuzaksaknate hong zasak nung. Thungetna hel ding teng hong zasak nung. Thungetna ah phawkden ding, nasep laih nuamte a ding, nasepna ciat ah nuamsa ngiat ding, damlote a ding, khualzinte a ding, sangkahte le khangnote a ding, khamangthangte a ding, Kawlgam, US, Israel le gam tuamtuamte le a tuamtuamte thungetna phawk ciat ni. Tuni thuzaksakna tua teng hi. Lungdam, Topa thupha. Hi ci ngei meh lo cia. Excited tak hang ei. Dam tak hia? Shalom kici dih nei thum vei. Shalom. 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 Shalom nopna i teng khempeuh tuang tung ta hen. Hong dam hang ei, Topa in a kal khat sung tawntung cidamna hong pia in a tuni a biakbuk siangtho hong zuansak kim ciat ahih manin a lungdam hang. Pawlpi sungah dahna na hangin zong pawlkhat kikhawm zo lo maw? Ina Topa Kha Siangtho hehnepna bucing tung ta hen aw. CYO bawlung kimawl pawl nong kikhawm zo hia? Kei bang ngolh kei maw? Hei le lungdam hang ei. Tuni in ah Sia NP, Reverend Cin Kha Nen, amah US a nih vei hong paina hi in ah, tutung in ah Covid ma hi maw taw, Sia NP nong pai ma, nong pai masak tun hong zin kik thei. Tutung pen dim in Sinding, California State ah Biola University ah mai kal lamah dam in ah va zuan ding ahih manin ah lungdampih mahmah hang ei. Mailam ah zong a zi a tate tunthuah lai nading zong thungetna phawk hang in ah zong deihsak ngiat hang ei. Sia NP na tutna pan hong ding zo pak diam? Khutbetna tawh muak zia ni ei. Thei nai lo i om khak leh tua ballpen a pia pen i a nau hi ei. Ci ni ei le lungdam ei sia. Pawlpi secretary Pu Upa Dal Bawi le home cell leader Pa Kim Pau te i upipa hi ei maw? Hi in ah a thumin ding lian le bel ci le tua ta khawng ni maw? Kei zong ka naute sang a nau zong ki um mawh zel ei ciang a. Cih dan hi ei nguai. Lungdam hang ei. Tuni in ah Sianu zong kikhawm zo lo maw, thungetna din ciang phawk ni in ah, Pa NP zong emergency tung in ah a ngilna sa in ah din ciang thungetna phawk leng maw. Tua lo pawlpi sungah dam lo i phawk bangbang thungetna phawk ni. Cin tua ciangin ah Tangkhai Lek zong Kawlngam va zin, tua ciang Pa Kap Tuang zong Kawlngam ah va zin laitak hi in ah, Lia Kim Kim e zong mai kal ah amah Korea va pai ding hi. Hi in ah Korea pan hong ciah ciang bel a ngo zaw deuh san hong ciah bang maw. An yang hi kha se yo. Zani nek gen nong ci phial uh zong a. Zani siateng thunget kong vak uh leh kituah phai cia nitak an na ne uh nong ci. Innkuan khat om ai cia nitak an ka nek uh leh Korea sai mah pai. In ah a sabuai thu nu in ah Korea te na hiam ci, hi keng ka cih pen um lo hi baw. Na up kei uh leh sia thum na na dong leh ciang ka tetti dih maw. A valpa peuhmah lo, ahi lian a ka gen hi. Hai leh i hun hong am nuam ing in ah, video clip khat hong ni in ah tua khit ciangin Bible study neu ci khat pai ni, tua khit ciang a huam thungetna zom to ni maw. Lord Jesus, I just come to you today just with a humble heart, asking you to. Do not pray to me. I will not answer you. Only pray to the Father. Okay, so admit it, at some point in your Christian walk, you may have asked the question or maybe even wondered, is it appropriate for me to pray to Jesus or to pray to the Holy Spirit, or should I direct all of my prayers to God, or does it not even really matter because, hey, they all talk to one another and the right person will get the message as long as I address one of the three persons of the Godhead? Well, in this video, I'm going to talk about some things that you may want to consider as it relates to who you should direct your prayers to. And I want to give you three foundational principles. Principle number one is that each member of the Godhead is a person. And that is important for us to understand. And this is the reason why you do not want to refer to the Holy Spirit as an it. The Holy Spirit is a person. He is the third person of the Trinity, which is the reason why the Bible says that we can grieve the Holy Spirit, we can quench the Holy Spirit, we can lie to the Holy Spirit, right? And so if each member of the Godhead is a person and not some sort of a force or something like that, that means that we have the right to communicate or talk to each person of the Trinity, because if they are a person, that means that they are communicating with one another as well as having the ability to communicate with us. So if in the Bible we see people communicating with Jesus Christ in the Gospels and requesting certain things of him, and also throughout the entire Bible we see different people talking directly to God the Father or praying to God the Father, then it seems appropriate at times to direct our prayers or our petitions or our gratitude, if you will, which I'm going to talk about in just a moment, to different members of the Godhead. Now, along those same lines, principle number 2 is that I think it's appropriate to address different members of the Godhead differently. Let me give you an example. Let's just say that you are studying the Bible and you come across that portion of the Gospels where Jesus gave his life for you on the cross. Would it be appropriate at that time to just stop reading and say, "Lord Jesus, thank you so much for dying on the cross for my sins. Thank you so much for giving your life to pay the penalty that I should have paid. Lord Jesus, thank you so much for loving me enough that you would give your very life so that I could be saved." It would be appropriate for you in that moment to direct your gratitude to Jesus, because Jesus is the one who died on the cross for your sins. Every so often you hear somebody praying and they'll say, "Father, thank you so much for dying on the cross for my sins." And while they mean well, that's not theologically accurate, because the Father never died on the cross, it was the Son. Now let me give you another example. Let's just say that you are studying the Bible and you come across a passage of Scripture that you're just not sure what it means. It's appropriate for you in that moment to say, "Holy Spirit, help me to understand this passage of Scripture. I'm stuck. I don't get it. Help me to understand it." Or maybe you are struggling in temptation and you're saying, "Holy Spirit, give me the power to overcome this," right? Or maybe you are victorious in a particular temptation and you say, "Holy Spirit, thank you so much for enabling me to overcome that type of temptation, because I was almost ready to give in." It's appropriate for you to do that and to address the Holy Spirit. Why? Because all of these are ministries of the Holy Spirit specifically. He empowers you, He convicts you, He gives you the ability to understand the Word of God, which is called the ministry of illumination. It would seem a little bit odd for you to be thanking the Father or thanking the Son for something that the Holy Spirit is doing in your life. And so I like to look at it in this way. Think of it as maybe just an email inbox, right? So God the Father is the one who opens those email inboxes. And so if it's an email that's directed to Him, He takes it. But if it's an email that maybe is meant for the Son or the Holy Spirit, I trust that the Godhead is wise enough and intelligent enough to get the message to the appropriate member or person of the Godhead if for whatever reason in our humanness that we misdirect it to the wrong person. I can't imagine that the Lord Jesus, who loves us, would be in heaven saying, "With all due respect, Brother Allen, you should have directed that to the Father, and so because you messed up and you didn't use the right formula or the right pattern, then we can't help you, bro." Now, with all of that being said, number 3 is that the New Testament does give us a specific pattern that we should follow. And basically, the pattern is this. Whenever Jesus was teaching his disciples how to pray, he said, "Our Father who art in heaven." He said, "You should pray in this way." He said, "Direct your prayers to the Father." Now, we basically say that we should pray to the Father through the Son and by the Holy Spirit. Now, what does that pattern actually mean? Well, basically, once again, all of our prayers, because He is the source, we want to direct them to the Father, generally speaking, right? Now, what's this "through the Son" mean? Well, it means that we only have access to the Father because of our relationship with Jesus Christ. So it is through our relationship with Jesus Christ that we actually have access to the Father. Think of it this way. Let's just say that you're working for a company, and that company has a CEO. That CEO is not obligated to answer or talk to everybody in that company, but let's just say you have a special relationship with that CEO's executive assistant. And so because you know the executive assistant, and that executive assistant is the right-hand man, if you will, to the CEO, that executive assistant says, "Okay, the CEO doesn't normally respond to everybody, but because of my relationship with you, I'm going to pull you in so that you can have access to the CEO." In the same way, God is not obligated to answer anybody's prayers, but because we have a relationship with Jesus Christ, Jesus Christ sits at the right hand of the Father, Hebrews 7:25, living to make intercession for you and I. So because of that relationship with Jesus Christ, Jesus says, "Okay, I am going to be the mediator between God and man, the man Jesus Christ." 1 Timothy chapter 2, verse 5. Now, what about being by the Spirit? The Holy Spirit is the enabler, right? So he is the one who enables us and empowers us to pray according to the will of God so that we're not just praying according to our own will. This is the reason why in the Bible it says that we should always pray in the Spirit. That doesn't mean that we should be praying in tongues all the time. It means that we should be praying under the influence or in the power of the Holy Spirit, because the idea is that if our prayers are Spirit-led and Spirit-filled and Spirit-empowered, then we will naturally be praying the will of God and not our own will. So I believe this verse basically sums it up. Ephesians 2:18 says, "For through him we both have access by one Spirit to the Father." So you want to focus on three words in that verse: through, by, and to. And so, guys, that is basically the general pattern that the Lord has left us to pray. Now, with all of that being said, as I said earlier, I believe that God loves us enough, He knows our hearts, and He is infinitely wise enough to know that if for whatever reason we break that pattern and we direct our prayer to the wrong member of the Godhead, if that's even possible, which I don't believe it really is, I believe that God is able to work through our humanness so that we can still get answers to prayer. But I also do believe that it is appropriate at times, depending upon what you're going through or how you want to communicate with a member of the Godhead, to direct your communication. If saying prayers is uncomfortable, just say, "Okay, it's appropriate for us to direct certain types of communication to different members of the Godhead." So I'd love to hear your thoughts. What do you think? Does it matter who we pray to? Should we pray to Jesus? Should we pray to God the Father? Should we pray to God the Holy Spirit? Or does it not matter at all? And maybe this video is just unnecessary. Let me know in the comments your thoughts. If you found this video helpful in any way, feel free to share it with a friend. Also, if you haven't done so already, I would love it if you'd subscribe, check out some of the other videos on this channel. Thank you so much for watching. I'll see you next time on The Beat. Ci khat puahpha ni in ah, thu i nget ciangin ah kua tungah ngen ding hiam cih, tuna teng pan ah maw taw, neu ci khat behlap ni in ah, i hun nai en kawm in ah ngen ning in ah, i bulphuh ding in ah Matthai a lian 6-na, Matthai a lian 6 a neu 6-na ah, ahi zongin thu na nget uh ciangin na inn sung uh ah tumin kongkhak unla, na muh theih loh na Pa uh kiangah na ngen un. Na inn sung uh ah tumin kongkhak unla, na muh theih loh na Pa uh kiangah na ngen un ci. I nget nading kua kiangah hiam cih, Pa kiangah ngen ding cih gen phapha nuam ing. A neu 7-na, thu na nget uh ciangin i thungetsa uh leh Pasian in hong pia deuh ding hi ci-in a ngaihsun Gentile mite bangin khiatna a nei tum lo kam tampi na luilui kei un. Ci-in ah, hih zong puahphat ding om kei. A neu 9-na hi leng, tua ahih manin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, a keh na min siangtho kizahtak hen. Vantunga om kote Pa aw, ci ciang na min, na i cih pen, bang kua tanga na kammal kizang ahi a? Na i cih pen kua ahi a? Pasian. Pasian man mah ahi a, a kicing zaw bang. Vantunga om Pa. Mataw, vantunga om kote Pa. Pa ahi ve. Mataw, na cih pen grammar in gen ni ci noun sa ahi ve, pronoun. Tua men na min, thy name, your name. Na min cih ciang a kua a gen hiam cih leh, Jesu a gen nuam hi lo, Kha Siangtho a gen nuam hi lo, Pa a gen nuam ahi ve. En le hang, vantunga om kote Pa aw, ci tektek maw. Tua ahih manin pawlkhat in thu a ngen tak ciangin ah, Jesu na min suangin thu kong ngen uh hi ci. Man dih tak kibang napi-in man lo hi. Bang hiam cih leh i sungah vantunga om kote Pa aw, Pa tungah nget ding. Tua ahih manin ah hih sungah Jesu mahmah, Pasian Tapa Jesu mahmah in ah Pa tungah nget ding hong vaikhak, hong gen tektek ahih manin ah. Tua tak ciangin ah Matthai sungah zong lungdamna thubu li sungah en le hang, Jesu mahmah in ah, keima min suangin Pa kiangah na ngen un, ci tektek maw. Tua ciang ahi Matthai a lian 7, a neu 7na sungah ngen un, na nget uh leh kong pia ding hi ci lo, hong kipia ding hi. Ask and you will be given. A hong pia ding pen Pa hi ve. Maw, kong pia ding hi ci lo, hong kipia ding hi ci. Tua ahih manin ah, hihte pen kikhial thei mahmah in ah, Jesu in ah singlamteh tungah nang le kei mawhna tang dingin ah sihna thuakin a zawh tak ciangin ah, "It is finished," ci, a zo zo hi ci. A zo pen Jesu hi lo, Pa hi maw. Tua, "It is finished." "I finished," ci lo hi ve, "It is finished." A zo zo hi, ka zo zo hi ci lo hi maw. Tua ahih manin Pasian in ah, Pa Pasian in a geelnate khempeuh a Tapa Jesu hong kikhamna hangin zo zo hi, a zo zo hi ci-in a Tapa Jesu in a tangkona thu gen nuam ing. Tua dena i cihna, dena video clip sungah om mah bangin ah, tam gen beh nawn kei ni in ah. Ahi zongin ah, thu i nget tak ciang, Jesu aw, keima mawhna tang sihna na thuak man ka lungdam hi, hi thei ei ve. Maw, aw Jesu, nangma liamma hangin damna ka ngah hi, hi thei hi. Aw Jesu, nong itna hangin ah kei ka mawhna, maw, tua kei ka mawhna, keima mawhna tang sihna thuakin ah Jesu a lungdam lua ing ci hi thei. Tua ciangin ah, gentehna zetna khawng i thuak ciang, haksatna i tuah tak ciang, mang i bat tak ciangin ah hong hehnem, tha hong pia. Aw Kha Siangtho aw, nong hehnem manin, Kha Siangtho aw, kei tawh nong om den manin, Kha Siangtho aw, tha nong piak manin ka lungdam, kici thei hi. Ahi zongin ah thu i nget tak ciangin ah Jesu mahmah in Pa kiangah na ngen un ci. Kha Siangtho kiangah na ngen un ci lo hi. Lai bang i sim, Lai Siangtho bang i sim tak ciang khat veivei kitel thei lo. Aw Kha Siangtho aw, tel theihna nong piak man ka lungdam, hi thei hi. Aw Kha Siangtho aw, aw, hih bangin ah, maw, tua hih bangin ah, bittaka nong kep man ka lungdam, hi thei hi. Ahi zongin ah thu i nget tak ciangin ah, hih kikal ah, maw, tua hih kikal ah ci mai ni. I gawmgawp loh ding thupi mahmah hi. Bang hiam cih leh Pasian Tapa Jesu mahmah in. Tua ciang pawlkhatte in ah thu a nget uh ciang koi bang ngen hiam cih leh, Pasian pen singlamteh tungah, singlamteh tungah eite mawhna tang dingin a si. Pa aw, singlamteh tungah keima mawhna tang dingin ah nong si a peuh ci ngen thei kha mawk hi. Pa Pasian singlamteh tungah nang le kei mawhna tang si lo hi. Pasian Tapa Jesu singlamteh tungah si hi ci maw. Tua ahih manin ah Matthai a lian 1na sungah ama mipawlte gumkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding uh hi ci maw. Tua Jesu pen Pasian Tapa Jesu hi. Tua ahih manin ah, kingawmngawp thei maw, kingawmngawp. Mawhna pi ahi lo hangin ah Lai Siangtho tawh kituak lian, thu i nget ding thupi mahmah hi ci-in ah tuni in ah hih i Lai Siangtho, a vekpi, bangci dia a huampi khat in maw, dena video clip zong Lai Siangtho, dena Efesa lian 2 a neu 18 sungah om en le hang Pa tungah ngen ding. Maw, tua Jesu hangin ah, Kha Siangtho hong panpihna tawh Pa tungah ko ding, Pa tungah va ngen den ding hi hang cih Lai Siangtho sungah genna om mah bangin thu i nget tak ciangin ah, amen piak lo ding lah hi lo deuh, amen piak ding ah lah Lai Siangtho tawh a kituak lo pawlkhat om thei zel ahih manin ah, tua zong, Lai Siangtho sungah a gen bangin ah thu i nget theih ding le Jesu mahmah in ah zong Pa tungah na ngen ung ci tangtang ahih manin ah Pa tungah thu i nget tangtang ding. Tua zong tuni in ah tomcing lungngai khawm nuam hang. I vekpi in ah dingto in ah thunget khopna khat nei khawm leng ut ing ei. Dena i cih mah bangin ah khualzin gamvakte ahi zongin ah, khualzin lai dingte ahi zongin, dam lo a, zato a om Pa NP ahi zongin ah, Sianu zong tu in sang a luvai in ang kikhawm zo lo, tua lo, dam lo maw, pawlpi sunga dam lo, Nu Niang Lun, Nu Hau Bawi, Lia Bawi pi ang kikhawm zo hia tuni. Tua ciangin ah, Nu Guai ahi zongin ah a dang, Nu Nem Sui zong ngap kei mah, Nu Nem Sui zong a ha tang 7 khawng bot in ah, ngap het kei in ah tua zong thungetna phawk ni in ah, tua lo i phawk bangbang maw, dam lote phawk ni in ah, nasem sil dena media teng zaksakna mah bangin ah nasem silbawlte, nasep hoih, nasep lungkim taka ngah nai lote ahi zongin ah, tua tak ciangin ah, naupangte ahi zongin, sangkahte ahi zongin, inn a omte ahi zongin ah, Kawlgam a ding, US gam a ding, Israel a ding ahi zongin, i phawk bangbang i vekpi in ah thu ngen khawm ni. Tuni a ei kiang hong zin Sia NP mailam, sangkah vai dingte khempeuh zong Topa kiangah kiko khawm ni. I vekpi in ah lungsim kituak takin thu ngen khawm ni. Halleluiah, kong biak Topa Pasian, damna hong pia Pasian, na tung lungdam ung ei. Nangmah hehpihna kicing hi ci-in lungdam kong ko uh hi. Minthanna, van ukzawhna khempeuh na ngai ta hen. Pa aw, nuam ung ei, nong hehpihna kicing hi tuni. Aw Topa, nangmah hang bek mah hi ei, damna hong pia Pasian, na tung lungdam ung. Ka sung tawntung sepna, bawlna, hawhna, ciahna, inn omna, aw, ka hihna bangbang mah sangkahna hi ta leh, Topa nangman bitak nong kem a, cidam takin ah nangmah biakbuk zuan thei dingin ah Topa, nangmah hun le nite hong kawm zel, pia zel lem ka lung uh dam hi. Na tung lungdam ung ei Topa, nangmah nong hehpihna hang bek mah hi Topa. Aw Topa Pasian, tu laitakin ah lupmun tungah om ahi Topa, Pa NP a ding thu kong ngetsak uh hi. A omna Topa, nangmah vehna Topa na tungsak ngiat ta in. Jesu liamma hangin damna, Jesu liamma hangin damna ngahsak ta in. Halleluiah, nangmah hehpihna kicingsak ta in. Thu ngetsak ing Topa, luvaihnate damna ngahsak ta in. Nu Niang Lun in thu ngetsak ung ei, Nu Vai in thu ngetsak ung. Nu Hau Baih a ding thu ngetsak ung, Topa Vai Piang thu ngetsak ung. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Halleluiah, Topa inn lamah zin Tangkhai le Kai Zung Pa Kap Tawng a ding thu kong ngetsak uh hi. Topa, nangmah ompihna na ngahsak ngiat ta in Topa. Cidam takin vaikuan mah bang cidam ludam takin hong tun kik deuh in Topa, nangmah hehpihna hong kilawmsak ngiat ta in. Nasem silbawlte thu ngetsak ung ei Topa, amaute lunggulhna bangin ah Topa, nasep silbawlna lungkim ngiat in, a hoih pen nuam pen nasep a ngah kim ciat in thu kong ngetsak. Nasep a nei nai lote in thu ngetsak ung ei Topa, nangmah hehpihna hong cingsak ngiat ta in. Halleluiah, Topa lungdam ung ei, hoihnate musak ngiat. Sang naupangte in thu ngetsak ung Topa. Nangmah hong kihta in, nangmah hong it in, nangmah hong zakta tanote Topa, leitung pilna, kha pilna hong piaksak ta, nu le pa lungdamsak in, nangmah piangsak Pa Pasian lungdamsak tanote hong suakta ta. Ni khat ni ciang muan le suan tanote suah dongin Topa nangmah hong pilna ngahsak ta in. Maikal a zin ding Kimkim zong Topa, man cidam ludam vaikuan, hun nuam tak Korea va zang thei in cidam ludam in ah hong tung kik dongin, lungdam kohnate cipanna awte a manpha tak ka zak ngiat nading thu kong ngetsak uh hi Topa. Tuni na nasempa Sia NP zong America leitangah, aw, na kammalte a thuk zaw zai zaw in sinto dingin ah hong painate Topa, a mabante nangmah lampi na honsak a, nangmah ompihna, nangmah lamlahnate nong muhsak lian hi leh Topa, a zi a tate zong Pa kiangah hong tun theih nading zong Topa nangman kitangsam mabante nangman nong zoppih lai ding thu kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, nuam ung ei, tuni damna nong pia a, tuni in ko teng Topa Pasian na mai nuai-ah maipha zong thei leh, aw Pa Pasian, nangmah tungah lungdam ko thei ding ahi zongin ah, deih le sapte, pawlpi mi sungah Topa dam lote a ding ahi zongin, nasep silbawl a nei nai lote ahi zongin, a neisate zong nasepna lungkim ngiat nading ahi zongin, lungnopsak ngiat nading ahi zongin ah, sangnaupang khangthak momnote a ding ahi zongin, aw Pa Pasian, damlote a ding zong, khualzin gamvak dite ahi zongin, khualzin gamvak laitakte ahi zongin ah, inn omte ahi zong, sangkahte ahi zong, ka hihna bangbang uh Topa, nangma ompihna musak ngiat ta in ah, aw Pa Pasian, nangma hoihnate simin, nangma deihna bang zingvai nitakvai hawm zo tawntung, nangma bittak kepnate a ngah zo tawntung na tate hong hisak ta in. Deihna khempeuh Nazareth khuami Jesu min kha bek suangin ah thu kong ngen ing, sangin Pa Pasian aw. Amen. Biakpiakna tu nawn lo in ah worship team te muakna in ah khut beng zen ni. Halleluiah. Halleluiah. Deihtak na ci ve vo. Amen na ci ziahziah vo. Khatvei lai. Ka laisai. Ana ama min phat thei ding a mete. Hih nuntakna hu hong kawm lai pen lungdam mahmah ding tua thupi ahi ve. Halleluiah. Tua kana leitungah i lungdam ding loh a dang bangmah om lo hi. Tua bek tham lo in ah mihingte i nuntakna sungah haksatna om ahi ve. Dahna zong om, lungkhamna om, tuate sangin ah Pasian hong hehpihna lianzaw lai hi. Halleluiah. Tua hong hehpihna pen a bei thei lo Pasian hong hehpihna ahi hi. Halleluiah. Tua kana leitungah i lungdam ding om lo. Tua bekin ah i nuntakna hong thahatsak bek ahi ve. Halleluiah. Tua in hong tawsawt bek ahi ve. Halleluiah. Amen na ci ve uh a, no lungdam lo maw? Praise the Lord. Tua hong nem Topa na hong zasak ta hen. Johan a lian 3 a neu 16 ah Pasian in leitung mite hong it mahmah hi. Halleluiah. Tua kammal pen khum mahmah hi. Khuaizu sang khum zaw lai hi. Halleluiah. Na gei-ate na zaw lawm aw, nang Pasian hong it mahmah ahi maw na kici aw. Halleluiah. Lawm aw, nang Pasian hong it mahmah ahi maw na kici giam aw. Ka laisai. Ei mihingte ki-itna leh a hang khat om den mete. Tua a hang om nawn lo ciang ki-it zo nawn lo. Ahi hang Pasian in ah nang pen hong it ngaungau hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ken tua thu ka zak lungdam tua hi ciang lawp mahmah he ahi na. Paul in ah lawp mahmahna tawh a cih tua ahi ve. Halleluiah. Tua aw nem Topa na hong zasak ta hen. Hong hopih aw cih la tawh lungsim takpi tawh Pasian phat ding ka ngah. Sungkhia giat ding hi a. Tua sungah Topa a lamdang takin ah na nuntakna hong sem giat ding hi. Halleluiah. Oh, praise the Lord. Hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na aw khumte zaza nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Hong hopih aw, hong hopih aw, praise the Lord. Hong hopih aw, Topa na aw khumte zaza nuam hi. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu hi. Nisim hun sim, nisim hun sim hi, ka kalsuanna na aw mah za nuam hi. ding sep lo ding ka theihtelna na awm a za nuam hi. Amen. Nisim mun simin ka kalsuanna na awm a za nuam hi. Sep ding sep lo ding ka theihtelna na awm a za nuam. Amen. Oh, hopih aw, hong hopih aw, Topa na aw gumte za za. A cia cia ni ei lo. Cia, praise the Lord. Hong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Zan ciang, zan ciang zal manin nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cinang thei loin ka lungman ciang na aw zat kikik nuam hi. Zan ciang zal mangin nong hopih ciang ka lungnuam ka khamuang. Cinang thei loin ka lungman ciang na aw zat kikik nuam. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hong hopih aw, Topa na aw gumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Hong hopih aw, hong hopih aw, hong hopih aw, Topa na aw gumte za za nuam ing. Nong hopih ciang, nong hopih ciang, Topa ka lungnuam lua, vantung nopna mu. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Khrih hoihna, hoihna bukin amah vang, amah vang a ding ka simin ka om lel. Praise the Lord. Aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vang a nung siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Oh, amen. Khrist hoihna kei a ahi. Sanggam aw, eite hoihna khat zong om kei e. I Topa hong itna manpha lua ve aw. I Pasian itna manpha lua ve. Halleluiah. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muakin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a ahi ta. Keima mah hi luai Topa, siangthona hoihna nei lo na tate nong khual lua. Aman siangtho. Amen. Hong pumna. Praise the Lord. Hallelujah. Aman a teng ka sem thei ta. A paina ah ka Khrist bang a nungta, amah bang mi a hong bawl ta. Oh, Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muakin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei mahmah ka ki-et ciangin, halleluiah, kei mahmah ka ki-et. Oh, halleluiah. Ute naute, ei le ei ki-en phot ding. I Topa mai-ah bangmah i hih loh lam Topa in ka nuntakna hong phawksak. Amah nate ka sem thei ta, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist bang a nungta, amah bang mi a hong bawl. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Khrist hoihna kei a ahi ta, a siangtho. Oh, la, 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 la. Oh, ra, ba, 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 shaka, ra, ba, hallelujah. I Topa hong itna lamdang lua hi. Oh, praise the Lord. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muakin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Le ka pua entel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei nong khui tua zo hi. Hallelujah. Ka gum ka tang na mai-ah kiliang lo hi. Amen. Van le leite a bawl bang ka min nong thei hi. Kei le kei ka kithei. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husa sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah lian in zai hiam? Lungdam lua in nong it tawntung mah ning Topa. Ka nung ka mai-ah nong dal nong kem hi. Thahatna tawh kei nong uh tawntung hi. Nong nusia ngei kei hi. Nangmah ka bel ding, koi ka pai tuan hiam? Na taklam khut tawh nong len kip hi. musak sim na hehpihna phawk e. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung panin Topa. Nong sepsaksate lamdang in lian lua e. A sep Kei a ding na gen. Amen. Zai lua e. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung na hoihna. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung panin Topa. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Halleluiah. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung man. Ute naute, tuni-in ah Topa thu ngen khawm ziahziah ni hang. Topa, tua i biak Pasian tungah lungdamna ko ziahziah ni hang. Oh, Topa aw, lungdam lua ung ei maw. Topa aw, lungdam lua ung ei. Nangman nong nusia ngei ngei hi. Nong taisan ngei ngei hi, Topa. Oh, nangmah nong kepitna hang hi ei, Topa. Oh, la, la, la. I lungsim khempeuh suahkhiatna Topa tungah lungdam ko ziahziah ni. Hong nusia ngei lo, hong hauhvang den i Topa hi ei. Khat veivei ciangin ah lungmang thei nong kisak kha thei ni a, Topa nang hong ompih ahi aw, sanggam aw Topa. I Topa nong nusia peuhmah lo hi. Oh, na geelna sangah hoihzaw Topa geelsak lai ding. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Na hih bangbang hong mu hong tel Topa hi e. Topa, na neih loh hong kal kei e. Nang kiangah om Topa na hong kal hi Topa. Oh, Topa na hong zang nuam hi. Topa mi thupi a bawl nuam hi. Topa sep theih loh nei lo hi. Tua Topa sep theihna eite ciangtan kha thei hi a, ciangtan peuhmah lo ding hi a. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. Topa in Moses zong pau awk hi mah ta se leh, a sapte sap a, a teelte teel hi. Mi tampi takte a honkhia ding Topa zang hi. Nang zong Topa in hong zang thei lua hi aw, sanggam aw. Na hihna bangbangin ah lungsim tamzan Topa mai-ah kiko inla, Topa mah bel tinten ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, praise the Lord, praise the Lord. I kim i pam en leng lungkhamna hi. Mi manlohna tampi tak om hi. Ahi zongin ah Topa in ka tapa aw, hong it mahmah ing ci hi. I Topa itna agape itna hi. Oh, halleluiah. Sanggam, tuni-in lungneu kei in. Lamet bei kisa kha hiam? om ding na kisak hai a, patau kei in. Topa in lampi tampi tak nei. Oh, hallelujah. I Topa in lam tampi tak nei hi sanggam aw. I Topa in ah sep theih loh nei lo. Mi bangin ah la siam keng, mi bangin ah pilna nei keng ci kei in. Mi bangin ah u le nau bel ding mual le suan nei keng ci ka kei in. I Topa in na nuntakna thupha hong pia nuam hi. A niamte Topa in a lamto hi. A gina lo penpen zong Topa in ah thupha pia hi. Farisaite le siahdongpa nuntakna lungngai dih hiam? Siahdongpa in ah, Topa aw, kei mimawh mikhial hi. Ka mawhna hong maisak in ci. Luka lian 8na sungah Topa in bang na ci hiam cih leh, hih siahdongpa kei tawh kilemsa in ah a inn a ciah ding hi ci hi. Tua mah bangin na nuntaknate bei dongin na om laitakin Topa na nuntakna sungah Topa mai-ah, Pa aw, kei mimawh mikhial ing na cih a kipan Topa na nuntakna hong laih ding hi. Halleluiah. Tua Topa khut beng ziahziah ding a. Ora baba, halleluiah, shala baba ba. Oh, Farisaite bangin ah mi a en lo dingin Topa thupha hong pia ta hen. Topa aw, kei hih bangin ah mi tawh a mawh ngei lo, khialhna zong a nei ngei lo ci-in ah mi a en dingin ah nang Topa in hong deih lo hi. Siahdongpa bangin, Topa, kei na mai nuai mimawh hi, mikhial hi a ci ding Topa nang deih hi. Topa sem thei hi, halleluiah. Topa sep theihna ciangtan lo ding a. Topa sem thei hi, sanggam aw. Topa sem thei cih tawh Topa min phat lai ding. Halleluiah. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinak thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna. Amen. Van kipuak. Lungneu mite hong pai un ci. Amen. Tawldamna kong pia ding ci. Haksatnate khempeuh, haksatnate khempeuh thupha tawh nong heisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong om lo. Nisim mi, hey, na min kong phat. Amen. Halleluiah. Topa sem thei hi, sem thei hi, sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa sem thei hi. Halleluiah. Sem thei hi. Lungkham buainate, gualzawhna tawh nong haksatnate hangin, haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinak thei loin kunin ka kah laitak. Topa hopihna aw nem, van gik puakin mi aw hong pai. Tawldamna kong pia ding ci. Topa'n sem thei, Topa'n sem thei. Amen, amen, amen. Sem thei. Praise the Lord, praise the Lord. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Hallelujah. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna sak hi. Damlote, damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan, suangpi pan tui bulsak hi. Tui kha kumsak hi. Topa sem thei. Damlote, hallelujah. Damlote damna pia hi. Misite thu pia hi. Hing kiksak hi. Suangpi pan tui phungsak hi. Tui kha kumsak hi. Topan sem thei. Topan sem thei. Topan sem thei. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo. Sihna zo in na thokik hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Lungkham buainate, lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Lamet nei lo, lungkham sinkhamin a om ko na tate lametna hong pia Topa na min kong pahtawi uh hi. Maban ko mihing lam panin ah bei hi mah ta le ung, Topa nang a dingin maban bei cih om lo ahih manin ah nangmah kong neih khak man angtangin ah na min kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Oh, tuni-in ah Topa phatna biakpiakna sungah lungsim kitamzan mite sungah Topa nangmah na om hi. Lungsim niamkhiat mite tungah Topa nangmah na om hi. A kiniamkhiatte Topa nangmah in ah a lamsang Topa nangmah na hi. Oh, tuni-in Topa aw, nangmah mai nuai-ah lungsim hong niamkhiat na tate nangman thupha hong piaksak ta in. Ka lamet ngam loh zah dongin Topa nangman na lianpi a sem ding nangmah na hi. Nangmah kong pahtawi ngiat uh hi Topa. Na min phatin om tawntung ta hen. Na vanglian tawntung ta hen. Nangmah min kipahtawi semsem ta hen. Nangmah hong min tungah Topa, oh, leitung nate sang nangmah bekmah hong kiliansak tawntung ta hen. Thu dangdangte sang nangmah bekmah hong kipahtawi tawntung ta hen. Oh, halleluiah Topa. Worship sungah nangmah hopihna awte hong zasak na hih man ka lungdam ngiat hi. Ka hunte uh hih ciang nong tonpih manin nuam ung. Ka neih lai uh Topa, tuni-in nangma sathau nilh ahi Sia Khen tungah Topa, kote ading kul le kitangsam nangmah in ah hong luangkhiasak ta in. Na kammalte Topa nangmah in ah na tapa tungah sathau hong nilhsak inla thupha hong piaksak ta in ci-in nong sepsaksate ah lungdam ko-in ka neih lai hun khempeuh Topa na khutkuang muanhuai sungah Jesu min tawh hong ki-ap kik ung, vanglian Pa Pasian aw. Lawm mahmah na tawh khut beng ziahziah ni ai guai. Halleluiah. Pasian min i phat i pahtawi mah bangin ah Topa in i mimal kim nuntakna sungah lungkhamna kuampi, lametna kongpi suaksak a, samsiatna khempeuh thupha tawh a hei Pasian ahih mah bangin, tuni-in amah i phat i pahtawi Pasian in nuntakna sungah ama sungah om lametna thupha, ama sungah om nopsakna thuphate tawh mainawtpih kim ta hen. Nakpi takin ah lungdam leuleu hang. Tuzan nitak zong hun khat Topa in hong pia khin in ah, tuni in ah zong khatvei Topa kammal pulak kik theih nang hunpha ngah thei ka hih manin, cidamna hunpha hong pia i biak Pasian le hun hong gelsak pawlpi makai i siapipa, Sia Pau Pi a kipan pawlpi mite tungah nakpi takin ah lungdam ing cih lungdamna thu hong pulak nuam masa ing. A masa-in a tawm lungdamna thu hong gen nuam masa ing. Indenin in ah Siapa hong gensa mah bangin kei i laidal boihte, Kimpaute ka nau hi in ah, ko nau giat hi in ah, numei nga, pasal thum hi in ah, numei teng pen a u zaw ahih man amau zong innkuan ciat to hi in ah, ko pasal thum ko teng hi in ah, tuni in ah Topa hong vaihawmsakna tawh in ah khatvei i kimuhkhop kik theih man lungdam ing. 2017 kum in ah khatvei kong pha ngei khin a, tua lai-in zong hih lai kong phak theih nang a vaihawmpi pen i siapa mah hi in ah, siapa vaihawmsakna mah tawh in ah ZCMF khawmpi Atlanta a tun kum hi in ah, siapa hong deihsakna mah tawh tua kum in khatvei kong tung khin a, tutung zong sangvai ci in ah, sang siauh tak ciang ah siapa mah in a kisam bangbang in ah thu le la tampi hong panpihna hang tawh a nihveina hong tung thei ka hih manin ah, siapa tawh nakpi takin ah lungdamna lianpi nei hing cih tua hong pulak nuam ing. Topa in ah a mi a sa tampite a huh a panpih a lamto tawisang zo dingin ah siapa le innkuan a than thupha hong piaksak lai ta hen. In ah tutung sangvai tawh hong pai ka hih mah bangin Pasian in cidam hong piak a, hunpha hong piak leh siapa gen mah bangin ninga ni takte hi panin ah va pai in ah sanglam va zuan ding hi ing a, ahi zong sang pen a chengpi a kah cih hi lo in ah, term khat ah kal nih khawng ta bek kah ding hi in, ahi hangah on campus a pai ding pen amau require leuleu ahih ciangah a Kawlgam pan a la hi thei lo zel ahih teh pai zel kul cih dan hi in ah, kal nih sungtang bang sang a va pai bek ding a, tua lo khempeuh ei lei a study bawl ding vive mah hong hi zaw in ah, sep ding masuan zong tampi om lai suak ahih manin a kawm a ciat in zong, tinin thu nungetpihna uh zong ka lungdam mahmah a, mailam ah zong mimal thungetna, pawlpi thungetna hong phawk tangtang un. Pilna suanna i masot ding om het lo a, neihna lamna zong i masot hi het lo ahih manin, na khempeuh i lametna in Topa sung bek mah, tua bek mah i masot ahih manin, thungetna bek mah masuan a a kipan ahih manin, thungetna hong phawk tangtang un cih zong tua ken hong thum beh nuam ing ei. In tuni hih bang hun ngah thei dingin siapa in ah hun hong hawh takteh, pawlpi thubulphuh bang ai tam maw ci a ka na kan leh, mainawt kum cih tu kum pawlpi thubulphuh hi hong ci in ah, ko Kawl ah zong ka pawlpi uh ah tu kum pen ka thubulphuh hi lian ahi ve, kituak citciat. Ko zong mainawt kum mah na ci in ah, hih mah ka na bulphuh kum uh hi in ah, i thubulphuh zong kituak ahih manin, kei bang inntek tangtuam mahmah zong inntek tangtuam pong e. Tuni in ah thudang gen lo zaw in ah, pawlpi thubulphuh mah mainawt ni cih i Lai Siangtho Philippi a lian 3 a neu 12 pan 16 sung sim in ah tha la khawm leng cih kong ngaihsun hi. Topa kammal sim ni. Philippi a lian 3 a neu 12 panin ah 16. Sau ta leh hong sim dendan mai ning ei. A thulu ah kong zuan in tai. Ahi zongin ka utna tung khin ing, cingtak khin ta ing a ci ka hi kei hi. Khrih Jesu in kei adingin a hong sepsak hamphatnate kimtakin ka ngah theih nadingin a hanciam lai ka hi hi. Sanggamte aw, tua hamphatnate a ngah khinin ka kingaihsun kei hi. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawlin mainawtin ka hanciam a, Khrih Jesu nasepna tawh vantung nuntakna ah Pasian in hong sapna hi. Hamphatna ka ngah theih nadingin a kunglam zuanin tangtakin ka tai hi. Kha thu ah a khangham eite in hih bang lungsim pua ciat ni. Hih bang lungsim a nei lo i umkhak leh zong Pasian in a kiteltakin hong kilangsak ding hi. Bangbang hita lehang i tunna ciangciang panin mainawt ciat ni. Topan ama theihna pan mainawt zawhna a kammal hong hisak ta hen. Tuni pen mainawt ni cih tawh tha la khawm ding hi hang. I Lai Siangtho sungah i simsa mah bang hih pen thu um nai lo mite kiang khawng kigen thu hi lo in ah, a Lai Siangtho kammal sung mahmah zong Khrih sungah a khangcingsa mite tungah a kigen thu. Tapidaw sungah nungtasa Jesu Khrist Honpa le Topa a a neisa mite i nuntakna sungah a kalsuan zia ding, nuntak zia ding hong hilhna hi. Tua ahih manin mainawt ding, tapidawte pen a khawlcip ding hi loin a mainawt ding a, Jesu i san khitte pha zo ta hi ci a tucip ding hi loin ama deihna bangah a mainawt ding a Topan hong sapte hi hang. Tua ahih manin mainawt i cih takteh a huampi in mainawtna thu nih a kikhen thei ve maw? Mainawt i cihteh thu nih um thei a, tua lai bang thu nih hi ding hiam cih leh khatna, a hoihnate zomsuak a mainawtpihna. Tua pen mainawtna khat, nam khat. A nam khat leuleu bang hiam cih leh a hoih lonate nusia a mainawtna. Mainawt theih ta ci a hoih tawh a hoih lo tawh mainawtpih gawp ding ci lo hi ve. A hoihte mainawtpih ding hang a, a hoih lote zong nusia thei ding. Bang hiam cih leh a hoih lo takin mainawt miaimuai leng bang taniam khat siatna lianpi tun ding hi ve. Tua ahih manin mainawtna sungah a hoihte lenkip a mainawtpihna le a hoih lote zong nusia a mainawtna pen tapidaw mainawt zia hi ding hi cih pulak nuam hang. Sialkhau kisuh mu ngei veng maw? Sialkhau kisuh, tug of war i cih mete. Sialkhau kisuh mai cina, khau kisuh ci lel hi a. A sialkhau sese ta kei le khau zong kisut thei lel ang maw taw. Khau kisutte a zote koi dan a om ai ta? Kuate a zo? A mai-a paite a zo maw, a nungate? A nungkikte a zo hi ei. Hih pen i nuntakna sunga, tapidaw nuntakna sunga i phawk zel ding zong a thupi kimawlna khat ahi ve. Mainawtna khempeuh gualzawh nai lo hi ei, tapidaw nuntakna sungah. Pasian deihna tawh kituak kei ci i theih leh nusia nungkik ngamna pen mainawtna gualzawhna hi zaw hi. Tua ahih manin tapidawte mainawtna i cih pen maw, kung nei hi, tupna nei ahi ve. A vai miaimuai hi lo. I tupna hong tunpih ding ahih leh mainawt suak ding hi a, i tupna hong pialsak ding ahih leh nungkikkik a kithakpatna pen maizum huai lo hi. Kisum lo zaw hi cih kung nei a mainawt i hihna tuni-in ah khatvei kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin sawltak Paul mainawtna sungah khatna a beisa thute mangngilh bawl ni. A beisa thute mangngilh bawl in ah mainawt ni ci-in ah sawltak Paul in ah Lai Siangtho sung pulak hi. A beisa thute sungah zong thu nih mah in khen nuam ing a, a hoih lote mangngilh bawl a nusiatna. Mihing i hih manin i pian lim a mawhna a neite hi hang. Ahi zongin tua i mawhna khempeuh i saksak Pasian lam mah bangin den siapan zong hong pulak khin a, tua i mawhna thaman khempeuh Jesu Khrist in ah singlamteh tungah hong piaksak khin. Tua thaman khempeuh kipia khin ta, a zozo hi ci veng maw? A zozo hi. Singlamteh tawh vekpi in ah hong kipiak khitsak hi. Ahi zong tapidaw nuntakna sungah Jesu in hong gumkhia khin hi cih phawk kawmkawm mah in i nuntakna ong khih om thei ve. Ong suaktasak lo. Bang hiam, tua lai i nuntakna khat in i nuntakna ong patausak, ong kisuangsak, ong khih om thei tawntung hi. Khat le khat kibang kei khanteh. Hun khat lai na nuntakna sunga na nuntak zia bang hiam khat in tuni dong ong khih om thei ve. Ong kisuangsak den om thei ve. Mangmuhna lian 12 a neu 10na, a sun a zanin eite Pasian mai-ah dingin mawhsakna a gen den pa, ci-in ah Satan na gen ahi ve. Satan pen i mawhna hong zong den pa, Pasian kiang i mawhna na gen den pa, hih pa pen tua ci, tu-in ah tua ci hang, tua lai-in tua ci hi ci-a ong khia den ahi ve. I nuntakna sungah a beisa nuntakna in ah tuni dong ong khih thei mawk ahi ve. Jesu Khrist in singlamteh tawh ong piakkhiatsak hi ci-in a piangin i suahtak theih het loh om thei mawk ahi ve, nuntakna sungah. Tua ahih manin a beisa nuntakna khatpeuh ong khih a om leh tuni-in Jesu Khrist in singlamteh tungah ong zawhsaksa hi a, tua khempeuh zong nusiat ding hi. Tuate kikhihsak nawn lo ding hi hang. Upna le muanna takpi tawh a beisa i sep i bawl a hoih lo khempeuh, i mawhkhialhna khempeuh Jesu in ah singlamteh tawh ong piakkhiatsak hi cih pen tuni-in ah a thakin pom a, tuate tawh i mailam i kikhihsak loh ding, i mainawt nading i nawngkaisak loh ding pen nakpi takin ah thupi mahmah hi cih tuni-in ah zong i theihsa hi ta leh khatvei kipulak kik nuam hi hang. Tua ahih manin khatvei ei mihingte mahmah zong a Satan mah bang a mate, huate khawng tu-in ah tua ci hang, tua lai-ah tua ci ci. Ei mah bang Satan kisuak pahpah zel hi ve aw guai. Khat khawng ong lawp ding kipan leh eite khawng a tua ci hang, an mah tua ci den, hi den kei. In tua pen Satan nasep hi in ah, a tua ci om leh ei zong a Satan tawh kipawlpawl pian khi mawk ahi ve. A beisa hoih lohnate hanga i mailam kalsuanna nawngkaisak lo ding. Tua khempeuh Jesu in hong piaksaksa hi. Tua khempeuh Jesu in hong zawhsaksa hi. Tua ahih man tuni nuntakna suakta taka Topa dingin kunglam zuanin mainawt ding hi hang cih tuni-in ah tha a kipia nuam hi hang. Bang hiam cih leh mi khempeuh thanemna nei hi. Picinna i cihte maw, perfect hi lo, perfection hi lo, maturity bek hi maw. Mihing pen a ki-mature hi bekin a kipicing hi in ah, a kicing a perfect hi lo ei ve. Thanemna kinei ciat hi. Lai Siangtho sung sim kawikawi leng zong mi siangtho tampi takte zong thanemna na nei uh hi. Mi siangtho tampi takte in kunglam zuan a tai laitakun perfectly tawh kung a tung hi tuan lo hi. Bang hiam cih leh Sarah, Pasian ta na nei ding hi ci napi in, Pasian in sem thei hi cih thei kawmkawm mah um zo lo, a nuihsan nu ahi ve. Jacob te khawng zong e, mi khem zualzual zel pa hi lel ahi ve. Ahi na, ei dan hi lo e amah, mi khem thei. Tuate Mosi zong e, a minam a it luat mana mi khat bang va that kha, mi that pa ahi ve. David kumpipa zong mi zi khawng na laksak, a na guksak, a pasal khawng thahsak lai mate. Peter, Jesu thum vei vilvel, ken hih pa thei ngei keng ci-a a nial pa hi. I gengen hi Lai Siangtho a gelh sawltak Paul, tapidaw tawte, tapidaw thu um mite tam veipi a na bawlsia pa hi. Amau zong thanemna nei ciat uh hi. Ahi zongin a mong dong tai veve uh hi. I mai mi siangtho tampi tak tai khin uh a, a mong dong tung khin ta uh hi. Amau thaman na sang khin ta uh hi. Tuni-in ei thanemna tawh i mailam nawngkaisak lo ding hi hang. I mai mi siangtho tampi takte in zong thanemna mah na nei uh a, tua kawm mah na tai in kung na tung khin uh a, thaman na sang khin uh hi. Tuni-in ah Jesu sepsa, Jesu zawhsa tungah i tapidaw nuntakna kinga a, i mainawt ding hi hang. Kunglam i zotna ah tua Jesu hong sepsaksa tungah khamuang takin mailam nawt ding hi hang cih. Tua ahih manin a beisa thute mangngilh bawl in ah, mailam nawt ciat ni cih tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. A langkhat ah a beisa a hoihte zong mangngilh bawl ding na kisam ahi ve. Korin nihna lian 11 a neu 16na ah sawltak Paul bang ci hiam cih leh, tu-a kong gen ding pen Topa hong sawl hi lo hi. Mihaite bangin kong kisial ding hi. Hebrew mi Abraham suan Israel hing. Khrih a ding amaute san zong nakpi takin na ka sem zaw a, thong zong kian ah satna zong tamveipi ka thuak hi. Ama hihna tengah kiselh ding takteh sawltak Paul in bang na gen hiam cih leh, Topa hong sawl hi lo hi cih tawh kam na pan ahi ve. Ama hihna thu a gen ding teh, ama hoihna thu a gen ding teh, Topa hong sawl hi lo ahihna sawltak Paul in tua tawh na pan. Khat veivei Tapidaw nuntakna sungah ei le hoih i kisak luatna zong i mainawt lahna i tawntung thei ve. Mi khawng peuh tawh kiten ah, ei ta zaw den kei pong e. I mainawt nading tampi hong khak. I sepsa, i bawlsa hoih om leh zong Pasian hehpihna hang bek hi. Ei kisak theihna hong om lo ahi ve. Tua nasepna pen Pasian hong hehpihna hang a, a sem zo, a bawl zo, a pia zo hi bek hi hang a, nang siam, nang pil, nang hatna hang hi lo zaw. Pasian hehpihna hang bek hi cih i tel leh kisak theihna khempeuh a bei hi ta hi. Ei kisak theihna hong om nawn lo. I kisak theih khak, hoih i kisak khak leh i mainawt nang ah hong dongtangsak ding hi. Tua ahih manin ei hoih kisakna cihte zong mainawtna a dongtang denden thei thu ahihna zong tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Sawltak Paul in tua ahih manin Philippi a lian 3 den a 7na sung bang na gen hiam cih leh, keima phattuamna hong piangsak na khempeuh Khrih a dingin supna hi, ci hi. Keima phattuamna hong piangsak na khempeuh ahih leh Khrih a dingin supna hi. Ei le hih i kisakna khempeuh pen Khrih a ding supna hi. Na khempeuh ah a kipahtawi ding pen Jesu Khrist ahi ding hi. A kiliansak ding zong tua bek ahi tawntung ding hi. A kipahtawi zong tua bek hi tawntung ta hen. Tua ahih manin tua bang ahih theih nangin ei kihihsakna pen, ei le hoih kisakna, thupi kisakna a om laiteh hua lai tungto nawn lo ei ve. Hih lai khawl ta hi ve. Tua in ah i mainawt nang tampi hong nawngkaisak theih manin mainawtna sungah i mangngilh ding, i hoih lohnate zong mangngilh bawl ni. Jesu in hong zawhsaksa hi. A beisa in i sep i bawl a hoih sunsunte zong Pasian hehpihna hang bek hi cih phawkin kisak theihna nei lo a, Topa mah pahtawina pia zaw a, tua Topa mah liansak zaw in mai i nawt ding khatna kipulak nuam hi hang. A thu nihna, mainawtna tangtakin tai ding ci-in ah 14na sungah hong gen hi. Hih pen vekpi in zong i theihsa gen luat ding zong om nawn lo mite. Tai kidemna, marathon tai kidemna khawng ah zong a lai ding a kigit sitset mite. Hih lai-ah Sia Cin Pi tai ding, hih ah Sia Khai tai ding, hih ah Sia Pau Pi taina a kigual sitset e. Tua i tai nang tek a tangtak a i tai ding hi mai. In mi a khawng en kei, in mi a khawng duhngawh kei zong hi thei lo. Pahuai ham kei zong hi thei lo. Ei lai tek a tai ding hi lel in. Ei lai va pial in mi lai khat a tai leng kiphut in kung kitung lo ding e lai ve. Tua ahih manin mainawtna sungah Pasian hong koihsak om a, Pasian ei hong piak dan om hi. Mi a zong va eng kei tuan kei ni. Pawlkhat ei a ta, ei a hi peuh leh neu sek pong e, mi a khawngte thupi ngaihsut pong e. A neu khempeuh zo vok zo a cih dan a. A gina lo teng ei kipia. A mi a tengte thupi sak pong e. Tua ding zong hi tuan lo. Pasian in ei hong koihna mun om. Ei hong koihna munmun ah lungkim a i mainawt ding hi. Mi khat in mawtaw hol le hol ngeingai. Mi khat in tua sem le sem ngeingai. Ei mi pen ki-uk pian e tua dan. Ei hong piakna bang hiam cih thu ngen a, Pasian hong piakna munah i um ding pen thupi pen hi. Tua munah i um theih ding, tua pen i mainawtna thupi pen hi. Ronaldo te khawng bawlung siam sa mahmah in ah, ama sam met dandan ahi met hang, en bawlung kisui thei tuan kiukiu lo le lai ve. Ei a dingah bangmah a khiatna om tuan lo. Amah Pasian a piakna tua na hi in, va eng pong man a sam khawng a kawisak le kawisak in mete. Ut panga zong khawng khala khawng zut ken siam tuan hi hau lo. Ei a kilamdang tua lo, i sam bek mah kilamdang ahi ve. Pasian hong piakna munah om theih a, Pasian hong piakna banga nuntak theihna pen a thupi penpen mainawtna sungah nuntak zia khat hi. Khat veivei ei papi pawl zong i zite khawng khat veivei i lungkim bang lo thei vial ahi ve. Mi zi khawng i muhte khat veivei i zite khawng sang i lungsim khawng tu zaw mawkmawk thei e. Nupite uh tua dan mah e maw? Khat veivei Pasian hong piak takpi mah hi ding maw le, hua pen ho hi zaw hiam i cih na von khawm thei e. Bangbang hi taleh na zi pen na deih bang ahih leh zong thupha hi. Na deih bang ahih kei phial leh zong, na pasal na deih bang ahih kei phial leh zong Pasian na ding hong piak hi photphot ahi ve. Khat veivei taten zong nu le pate khawng bang hang ka nu ka pa hih bang lawmlawm kici thei mate. Nu le paten zong hih ka tate mahmah mi a tawh ngaihsun leng cin a mi a teng khawng gengen pongmawk in i tate khawng kilungkim zo mahmah lo thei ve. Pasian in nang tawh kituaksa hi cia tua ta hong pia hi lel ahi ve. Pasian nang tawh kituaksa hi cia tua nu le pa hong pia hi ve. Tua pasal tua zi nang adingin hong pia hi ve. Tua sungah lungkima i mainawt ding thupi hi. Paunak Lai Siangtho a lian 37:4na sungah Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi ci hi ve. Lai Siangtho i lakte khat veivei kilehlak den e maw? Kei bang ka kiphawkphawk pen, en Pasian in i deihna hong pia leh lungkim ding ut hi ve. Ahi hang Pasian hong tonpih zia tua hi lo. Amah hong piakna tawh na lungkim leh na deihna hong kicingsak ding zen ahi ve. Tua pen Pasian zia na hi zel ahi. Mihing zia le Pasian zia a kituah loh hun tam veipi tak om. Zani a i gen mah banga mite, mihingte in i muhte ki-um nuam. Ahi hang Pasian nop leh hong pia ding hi pan. Kilehbulh pian e. Tun zong i deih hong kipia leh ei lungkim nuam hi ve. Ahi hang Pasian hong tonpih zia pen hong piakna tawh i lungkim leh aman i deihna hong kicingsak ding ahi ve. Tua pen i phawk ding mate. I zi i pasal, i nu i pa, i tate i deih bang ahih kei phial leh bangbang hileh Pasian hong piak ahih man lungkim sawm lel ni. Topa tawh lungdam ko zaw lel ni. Topa in i lung hong kimsak veve ding, i deihna hong kicingsak veve ding. I lungkim theih hun teh tua deihna kicinna hong tung ding hi. Lungkim lo peuh i phunphunna, mawh peuh i zonzon a i ciakciak lai siah, tua Pasian in ah i deihna hong kicingsak zo lo ding. Amah hong piakna bangbang tungah i lungkim theih teh deihna kicinna thupha Topa in hong pia ding na hi ahi ve. Ama piakna tawh lungkim theihna masa zaw hi. Ama hong piakna bangbang a lungkim thei a i upna tungah aman i deihna hong pia na hi. Tua ahih manin mainawtna sungah ei a bangbang lungkim lel ni. Hoih ta le hoih ta kei le ei a i photphot eite maw, lungkim sawm lel ni. Pasian hong koihna na lungkim sawm ni. Pasian hong piakna na bangin lungkim sawm photphot lel ni. Tua na lungkimna in mailam a ding na deihna hong kicingsak ding hi. Tua ahih manin ah mainawtna sungah tangtakin ei lampi ciat ah tai ni. Lungkim sawm photphot lel ni. Topa hong koihna, Topa hong piakna bang lungkim in ah tangtakin ei masuan maban ah Pasian hong piak nuntakna sungah mainawt ni. Thu thumna le a tawpna, mainawtna sunga lungsim puak zia dingin ah khat ka behlap nuam hi. Tua pen Paunak a lian 30 a neu 27na sunga, kauphete in kumpi nei lo napi-in a kituak diamdiamin hontat thei uh hi, ci hi ve. Kauphete in ah kumpi nei lo napi-in a kituak diamdiamin hontat thei uh hi. Hih pen i pawlpi a ding bek zong hi kei, i minam bup a dingin ah nakpi takin thupi dingin ka ngaihsun. Kauphete in kumpi nei lo napi-in ah kituak diamdiamin hontat thei uh. Mainawtna sungah hontat diamdiam, kithutuak diamdiam a nuntakna a om kei leh mainawtna sungah lawhcinna om ngei lo ding hi. I minam vai-ah hi taleh, i biakna vai-ah hi taleh, hontat diamdiam theih ding pen mainawtna sungah a thupi mahmah nuntak zia khat hi dingin ka ngaihsun hi. Hontat theih pen Pasian in thupi sa, hontat theihna munah zong thupha a pia Pasian hi. Kipumkhat theihna pen nakpi takin ah tapidawte dingin a thupi hi a, tua kipumkhat diamdiamte zong Satan nangawnin zong a neh ngam lohna kimu thei hi. Goliath mahmah in zong Israel mite a to lai-in, a phin lai-in ah maw, Israel mite na ngah uh leh na vekpi in hong kuan un ci lo hi ve. Israel mite na ngah uh leh khat khat in hong kuan un ci bek ahi ve. A hon a to ngam tuan lo hi ve. Goliath zong a lian mahmah, hat mahmah hi hang. A lom pen kihta hi ve. Tua ahih manin i khanglui nupi papite in zong nupa kilungtuak khua khat in zo lo, mete, khua khat kilungtuak khua kua in zo lo na ci ahi ve. Tua ahih manin i minam huam sungah hi taleh, i biakna kalsuanna sungah hi taleh, i pawlpi innkuan sungah kipumkhatna pen mainawtna sungah i lawhcin nadingin a kisam mahmah thu ahihna zong tuni a thakin ah kipulak nuam hi hang. Late dawng 133na sungah en un, mite unau bang pumkhat sungah tutkhawmte bangzah hoih lawm hiam maw? A tawpna tua munah Topa in ah nuntak tawntungna thupha pia hi ci hi ve. Tua ahih manin u sung nau sungah, pawlpi sungah, i minam sungah kipumkhat thei diamdiam a i nuntak theih ding pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Mainawtna sungah tangtatin mainawtna hi lo a, hontat a mainawtna, kipumkhat a, lungsim kihualkhawm a, kha kihualkhawm a mainawtna pen tapidawte mainawtna sungah zong i gualzawh nadingin ah a thupi mahmah nuntak zia khat hi ding hi cih tuni-in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin tapidaw nuntakna sungah i it penpen le i hut penpen ding pen i biak Pasian hi. Datsi sungah tui tam a om luat ciangin ah set nungta zo nawn lo hi. Datsi pen tui om lo bel hi lo hi maw, datsi sungah tui pen a tawm thembel om veve hi ve. Ahi hang tua om sungah tam a kihel luatteh set nungtasak zo lo hi ve. Tua ahih manin tapidaw nuntak kalsuan mainawtna sungah Pasian vaihawmna, Pasian deihna a om kei leh kimainawt zo tuan lo hi. Tua ahih manin i tapidaw nuntak i mainawt kalsuanna sungah Pasian deihna, Pasian zing vaihawmna sungah i mainawt ding zong nakpi takin thupi. Den i gensa mah bangin tapidawte pen a tumawk ding hi loin a mainawt dingin Pasian hong sam a, tua mainawtna sungah ei ut bangbanga mainawt ding hi lo a, Pasian vaihawmna sungah, Pasian deihna sungah a mainawt dingte hi hang. Kungdong tunga ni khat ni teh thaman tampi tampi a sang dinga Topa sapna ngah thu-um mite i hihna tuni-in ah a thakin phawk a, a beisa a hoih lo i lungsim hong phawng den, hong nawngkaisak den khempeuh tuni-in Jesu Khrist hangin a vekpi-in hemkhia. Jesu in tua thaman khempeuh hong piaksaksa i lam phawk a, upna thak, lametna thak tawh mainawt a, a beisa un a hoih i kisakkhakna, i sep i bawlna omte zong ei kiselh nading hisak lo zaw a, Topa minthanna hong hisak in ah, tuate tawh mainawt nading, Pasian hong piak bangbang, Pasian hong koihna munmunah lungkim ding kisin a mainawt leng, Topa in ah i deihna hong kicingsak ding a, i mainawtna sungah ei kia, kei tung peuh leng pha zo ei cih hi lo in ah, i pawlpi bup, i minam bup in ah kilungsim khat a, kipawlkhawm, kihualkhawm diamdiam a mai i nawt ding, tuni-ah Topa hong sap i mainawt zia ding hi ding hi ci-in ah Topa min tawh tha a kipia nuam hi hang. In a lem theih leh praise and worship team te in ah hong huh in, la tawp nading khat i dinsan sa in ah, tuate ei mahmah zong i nuntakna sungah den i gensa mah bangin, tapidaw mainawtna sungah a hoih lo bangteng om hiam i nusiat ding tuni-in? A hoih bangteng i mainawtpih ding om hiam Topa tungah? Topa aw, tuate hong nusia zosak in, tuate hong mainawtpih zosak in ci-in ah ei le ei Topa tawh i ki-apna hun zong hisak a, praise and worship te in ah lem na sak khat uh maw? Lem na sak khat uh la, Topa phatna tawh hong neihpih hen la, tua khit teh i vekpi in ki-ap khawm in ah thungetna tawh i hun a hial bawl hi ding hi hang. Ka sung le ka pua en tel in nong thei. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong thei tel om kei, maw ka Pasian. Ka nungil sungah kei nong khui tua zo hi. Ka gu ka tang na mai-ah i lian lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei. Kei le kei ka kitheihsa nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka hu sansim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, ka mit tawntung mangin Topa. Ka nu ka mai-ah nong dal nong en. Na thahatna tawh kei nong uk tawntung hi. Mual le gual ah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah ka bel ding, koi ka pai tuan hiam? Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka hu sansim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sem zawsate, lamdang in lian lua. A siangpen na tawh hoihna tawh nong taisan. Kei a ding na geelna pen manpha in zai lua. Sim zo kei ning hi kei e, kei nong na hoihna. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka hu sansim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka hu sansim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Vekpi in ah Topa tawh thu ngen ki-ap khawm ni. I nuntakna sungah. Topa deihna banga i mainawt khak lohna khempeuh tuni-in ah Topa in ah thathak hong guan a, tua khempeuh nusia-in Topa deihna banga i nuntaknate mainawt a, Topa kiangah thaman tampi a ngah ama mi siangthote i suahzawh nang Topa tawh thu ngen kiat ciat ding hi hang. Halleluiah, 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 vanglian Pasian a tungah lungdam. Oh Topa, nangman na tate a mainawt dingin nong deih hi. Tuni-in Topa Pasian aw, na deihna pan pianin Topa Pasian aw, nong deihna pan ka mainawtna tampi om thei tawntung hi. Tua khempeuh Topa nong maisak in. Oh Topa Pasian, na deihna pan nong mainawt zawhna tha guan in. Oh Kha Siangtho, na deihnate hong phawksak tawntung in. Nangma nong koihna mun ah lungkim zawhna hong pia in. Nangma nong koihna mun munah Topa Pasian, nangma nong koihna bangbang tawh lungkim in. Topa Pasian, na deihna pan mainawt a, oh Topa, nong koihsak tungtung in. Ni khat ni ciang nangma kiang thaman tampi a sang zo Topa Pasian, na mite ka hih zawh nangun nangma nong hehpih thupha hong pia in. Oh Topa, na hoihna tawh hong pia in. Halleluiah, Topa Pasian lungdam hi. Nangma hoihna tawh Topa hong tuam in. Nangma deihna bangin, nangma deihna bangin mainawt zawhna. Halleluiah, nungta Pasian, tuni-in ah, oh nangman thu-um mite a mainawt dinga nong sapna mah bangin a beisa ka nuntakna sungah mainawtna hong dongtangsak, hoih lohna, thanemna, zawngkhalna khempeuhte zong tuni-in ah nusia in. Tu pan kipan na deihna pan a mainawt zo na mi siangthote hong hisak ngiat ta in. Oh nong piak bangbang nuntakna, nong piak bangbang tawh lungkim zawhna thupha hong pia inla, nangma sungah lungkim ngiat na mite hong hisak in. Nong piak bangbang tawh Topa Pasian lungkim takin mainawt a, kong dong tungin ni khat ni tak ciangin nong koihsaksa thaman tampi a ngah sangkim zo na mi siangthote Topa nong hisak ngiat ta in. Na mite hong kikona, hong ki-apna awte Topa nong za inla, amau mimal kim i lunggulhna zahzah thupha tawh inn lam a zuan dingin Topa in thupha hong piaksak ta in. Tuni na mai na kung lui biakpiaknate Topa in nuamtaka nong makaih nong gualzawhpihnate lungdam hi ung. Kal khat sung nasep nangte a kipan zin nang, hawh nang, vak nang, ciah nang, na khempeuh ah Topa nong kem a, Topa Pasian nong ompihna tawh lungdam cidam takin mai nipi hih bang hunte nuamtan zang kik thei a, tu laitak a dam lote zong Topa Pasian damna nong piakna tawh mai nipi in ah cidam takin pawlpi bupin lungdam tak suakta tak na min kong phat theih nangun thupha nong piak nadingin nangma hehpihna khut sung ki-ap kawmin Jesu Topa min tawh thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Tuni Topa maipha zonga a paite khempeuh nuntakna sungah hih biakinnpi sung pan i pusuah tak ciangin Topa nong tonpih hong kem tawntung a, ama maipha ngah nuntakna suak in ah Topa deihna bangin mainawt a, ni khat ni tak ciang thaman tampi a ngah a sang zo ama mi siangthote i suah theih nadingin ama nuntakna eite hong piakhia Jesu Khrist hong hehpihna, Tapa neihsun eite hong pia i Pa Pasian hong it tawntungna thupha le Kha Siangtho ompih lamlah makaihna, Kha Siangtho tawh kikholhkhop theihna thuphate mimal kim tawh omkhawm henla a tawntung hong kipaisuak ta hen. Amen.